Ah tata enyomba eye yaerete tata, eh, enyomba eye nero, nere moyo ere. Kabosibori, omogaka akorokwa Samuel Nyabuti. Nairaneiri mbuya mono ase eng'encho ya omosike oyo agwo, ekiagera ang'inyoire ase enka eye iga, tinkweba komoiraneria mbuya mono ase eng'encho arure obokonyi. Atagete konyagachera enyomba, igo amenyete na emechando obeire engaki entambe arwarete. Akobera nyomba igo, goika engaki osoka bono osoa kominyoka ense goeta, bono nabo mbwate oboremeru obonene, ase eng'encho na enyomba yandwerire, enyomba endwerete, bono namenyire na engaki entambe ntabwati nonya na ege nkoria, inde omorwaire. Nairaneiri mbuya mono ase eng'encho omorai ang'inyoire, na omorai onde bwensi orarue nkonye. Abakonkonya. Oyo onyarige aiga nonka, oyo otake oyo oyo abanainchi bata yaani abagambi bataete gokonya, iga akorokwa Rebeka Bosibori Nyabuti. Omogaka iga arwarete, omong'ina iga arwarete tari ko korora buya, obeire gagosumboka amatuko amange. Abanto ba abanto torigereretie chikanisa nchirigereretie, abagambi abarai aba togochora mbarigereretie, abande batomire aba abagwakirisi babo abarigererie omochie oyo buna ore omong'ina oyo akonywe na omogaka, ntwana korora monto onde bwensi ogocha etokesa achake korwa. Lakini omwesimigwa oyo ake buna twakwanete nere, igo toroche ng'a buna achakire efoundation, igo ndoche nabo arache gotokonya, ekiagera ndoche engaki entang'ani. Igo twachete aa, toka tokamoretera esukari, omochere, esabuni, amabere ebox, engaki ne chibando ntwamogorera juice, ntwamogorera echi akona koria, naende mpaka twaikeire engaki eye ya rero, naende ndoche chibando omwesimigwa ateba omwesimigwa oyo yagi, chiachire aa emetoriro ishirini, twaretire amabere, omong'ina oyo aroseri arosie echae na konywa. Egento kende, am buna bono omwesimigwa natagete tok atokonye amang'ana enyomba. Oraretire amabati abere aa ninche aa nareta, egere abarai bande barorere oo, bakonye omochie oyo. Na morai onde bwensi okoboria chikura, ntotagete obokonyi bwao, nainwe mobekerere okoboko o Samweli iga iga, egere omong'ina oyo na nomogaka oye bakore ki? Bakonye okoboko kwane. Ee, ekiagera chibicha nchinyebwatete, na tot nintana gosoma abamwabo, chibicha nchinyebwatete, nabo totagete ase omotandao, onde bwensi oratake gokonya torwe epaybill eye. Egere mobeke ebesa ororo ekoreta erieta Rebeka Nyabuti, Rebeka, bosibori Nyabuti, egere toche tonyore obokonyi korwa ase more abagambi, egere motokonye enyomba eye ya 24 72 47. Account number nere eyio ere 92 97 77. Omoina iga okorokwa Rebeka Samuel, ntwamokwana, nkomwagacha buna bono inche to my side, nkomoa namabati atano bono iga. Mogoteba mbuya mono? Korwa iga abwo nkoande Rebeka emadress. Asanti. Korwa iga abwo nkoande Rebeka oborangeti. Asanti. Tosukie omong'ina oria, nere arorekane, tomorusie inse aiga, tomoimoke aimokererigwe igoro. Mang'ana ki amanene torakore, onye ntogokora amang'ana anga buna ayio. Narakwanire amang'ana e chikanisa, I'm sorry to say. Chikanisa igo chiroo chikwarigania emechango tobe omochango bwagache chikanisa omorai taigo bobe gokwana ekanisa yago tarachangera narachange chikanisa chinyinge lakini imori korigereria abanto ba ebinyoro baria bachandegete mwatoka mogosangera ne chibando chikanisa mwagacha chikanisa abande bakokora ki Baoni bagora esimiti. echinde chiabongwa Amaene. lakini imori korigereria abanto bachandegete ase ebinyoro buna bono omwana Rebeka na omogaka oye imoroche obomaene oborito babwate. Lakini there is no body onakoira mbirengererio achie goteba ng'a Rebeka nachandegete. Togasanga ekerengererio ekio na omwana Dekla, togateba omosina oria na omogaka oria bagacherwe enyomba naende tobasire mpaka mpaka nyomba ime. Ekiagera enyomba eye egotwa getanda nkeiyo, moito toiyo, enyomba korwa igoro ekorora buna bono omogaso, omong'ina amenyete enyomba ere six six round y'obonyansi, tari korora maiso, Bono nabo emechando ere aa nonya ne echoro korate eyio, timanyeti ng'a abariki amagaseti mbaende obarigererie, nkoenda tore gochia oo torigererie nonya ne echoo teiyo abamaene. Intwe bono buna baria tore nkaa naende buna inche mono nachete nkarora amayianda ngatebia ngakwana na omwesimigwa oyo agi, amaene na ebirero. Abanto baminto baiche bonsi baria bakorigereria bako bakoboria chikura, buna bono Chanua, nkoboria are obogabana, Eric Okong'o, toiche omwesimigwa Keganda Noara, nere ore getii, omo MCA oito, Steve Mogaka, Toiche Timothy Bosire, na abande boria bonsi pi bakoboria chikura, ntotagete mobekerere okoboko iga iga mono buna omwesimigwa Keganda, omwesimigwa Steve, inche bono ngokwanera baria bara tore ang'e nabwo ndaikere, buna bono omwesimigwa Steve, nonya na oria okoboria chikura okorokwa omwesimigwa Chanua, ntotagete naye obeke okoboko aa, mobwatisie omwesimigwa oyo okorokwa Dikiraki Oyagi. Omwana one. Naende ngoakera baria bagenderete konya komorari goeta, tiga Nyasae abakonye naende abae chinguru ande onsi ase mogotara. Igo omorai oyo naria nabwate evision ya bosamaro, naende boigo egento togwenerete gokora nkeri ng'a kamoranche abaremi baminto mwensi ba kenyoro, inche nare kobatebia oria okoeire egento tari ere oroche. Bono buna omoroche gaki ntobase komong'aina, tiga totenene nyuma yaye mpaka twakorire egepindi eke omwaka ogocha 27 kera akobori chikura, tokore gento ki eke? Tomobekere chikura. Imoroche otokonyere iga iga? Naende ndoche naende ndoche nabo arache arigererie ama.